Sohaa, Niimɛi a-Sohaa, Naamɛi a-Sohaa. Klɛŋklɛŋ wɔbaaŋɔ shidaa wɔkɛha Ofe Tsɛ Mawu, ŋmɛnɛ bɔlɔ kɛ shikpɔŋ bɔlɔ adebɔɔ Nuŋtsɔ. Mɔ ni bɔ adesa kɛ samantan akɛ amɛja lɛ kɛ lɛlɛ fɛɛ wɔ dromɔ nɛɛ kɛ ŋmɛnɛ gbi kpakpa gbi nɛɛ sɛɛ kɛ wɔ eko ejaakɛ jeee mɛi fɛɛ mɛi ji mɛi ni mɛi ni na lɛ nɛkɛ. Mɛi pii kɛ babaoo ji mɛi ni wɔkɛtee saa ya mli, pii kɛ babaoo ji mɛi ni mɛi kɛji atsi amɛta amɛbɛ wɔteŋ amli. Amɛyeko ya wɔkpeko sɛɛ be kuku mli wɔbaatɔmɔ amɛ wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ pɛ ejaakɛ Ofe Tsɛ Mawu na mɔbɔ ni anu wɔ fɛɛ wɔnaagbee, afee naagbee kpakpa. Lɛɛlɛŋ atswa akpe wɔnɔ be mɛi fɛɛ mɛi ni baalɛ wɔ ŋmɛnɛ ni wɔ amɛkɛbaajɛ wɔ Nyɔŋmɔ ekã ni wɔkɛ wɔtsĩ sɛɛ tee amɛhiɛ kɔkɔɔkɔ. Bɔ ni nu shwieɔ shi ni shikpɔŋ feɔ frɔŋfrɔŋ ni mli enyɔ ekoŋŋ. Nakai ji wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ pɛ ejaakɛ nu eshishwiemɔ lɛ hu eha ni Ga Dangme akɔ emaŋ kpakpa ni ebu. Toiŋjɔlɛ, nɔyaa kɛ shwelemɔ pɛ ji nɔ ni wɔtaoɔ kɛha wɔjaku Ga Adangme. Niimɛi, Naamɛi, Odehe ni ama wɔ Rasta to gbonyo ni sheee kakla gbeyei, bɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ ni yɛ nɔ. Mikɛ bo baaya Kpone nii amli, Kpone Katamanso, Kpone, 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 Kpone. Wɔnyɛmimɛi Yellow, Yellow bɔɔle, kɛ akɛɛ Kpone pɛ. Nɔ wulu ko enyɔ Kpone bii ahiŋmɛi mli ni jeee Kpone pɛ. Ba, eji nɔ ko ni oshara nɔ ko ni eshara Ga-Dangme tso muu fɛɛ. But nti, ona nibii komɛi lɛ hu tete shi yɛ mli. Nibii komɛi tete shi yɛ mli. Ni Odehe bi ni ama wɔ One Rasta. No ni miitao makwɛ ni mɛi ni feɔ nakai kua, maha ni efee mɛni, esha amɛ tamɔ shitɔ. Odehe bi ni ama wɔ One Rasta, imɛ lɛ akɛ shi je na. Masumɔ akɛ maye jara aba. Shila kɛji miyaye jara ni miba, mɛnɛmɛi, ebaasha amɛ tamɔ shitɔ. Miifo he, maba shila. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Great Aim Academy is all you need. With our neat, spacious, and serene learning environment, we make sure your child is as good as gold. We also engage in lots of extracurriculum activities such as excursion, career day celebrations, games, and so much more. Our canteen also serve the best and nutritional meals with your kids well attended to. And we are ready to enroll your ward from nursery, kindergarten, primary to JHS 1. Admission is currently ongoing. Locate Great Aim Academy on the Atta Mills High Street behind Enterprise Insurance or call us on 0542 426 803. Great Aim Academy, we see passion and excellence. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV production crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV production. Ajwa twin me kɛ Ghanabii kɛ maŋtiase mli bii fɛɛ, amɛkpɛ nyɛ kɛmiiba Asaga nifeemɔ nɔ. Wɔyaa hei srɔtoi srɔtoi bɔ ni afee ni nibii ni gbaa mɛi anaa, wɔkɛ amaniɛbɔɔ abafɔ maŋbii ahiɛ kɛ amralo, bɔ ni afee ni amralo akwɛ ni eye ebua ni anyɛ akɛsaa nɛkɛ shihilɛi nɛɛ fɛɛ. Wɔyaa hei komɛi ni wɔkɛ akutso nɔkwɛlɔi ni ma fee assembly members naa sanegbaa. Te ofeɔ lɛ ohaa tɛŋŋ, okɛ polisifoi aloo otsɛ mɛi ni amɛye abua ni onyɛ ni okɛsaa nakai nifeemɔ nɛɛ? Yeah, oyiwaladɔŋŋ. Mikɛ polisifoi. Kɛ wɔkwɛ ni naagba ko yɛ biɛ nɛɛ, ekɛ wɔ saa wɔyi. kɛ wɔ atsu. Jeee amɛ pɛ, kpokpaa wuji kɛ kpokpaa bibii anɔkwɛlɔi fɛɛ akwa. Nakai nɔŋŋ lɛ hu wɔkɛ majiatsɛmɛi lɛ hu naa sanegbaa. Naagbai ni wɔyɔɔ titri ji wɔ gɔta nɛɛ. Hei ni ekolɛ nujɔɔ amli etsitsi yɛ, aloo nujɔɔ bɛ jɛmɛ ni esa akɛ akwɛ ni atsu he nii. Hei ni ekolɛ ama tsu yɛ ni esaaa, aloo nibii komɛi ni afee yɛ gbɛ ko ma nɔ ni ehiii. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ. Wɔ Asaga nifeemɔ ato he gbɛjianɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ebaahi bɔ ni afee ni ofee be kɛha nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Asaga nifeemɔ ebaa nɔ daa gbi 8 kɛyashi ŋmɛji 9 lɛ mli yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Migbɛi ji Nii Odai Afotey Kofi, mi ji mɔ ni yɔɔ Asaga nifeemɔ nɛɛ otsiaŋ. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Yoo, kooloi fɛɛ, wɔkɛɛ shidaa ji nyɛnɔ akɛ nyɛna tsui jurɔ. Kɛ oye biɛ lolo lɛ, Omashi lɛ nɔ, wɔkɛɛ wɔbaajɔɔ otoi ŋmɛ, wɔbaabu miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni owie, kɛji eyaba lɛ akɛ esa akɛ afɔ oshiki ko, namɔ ji mɔ ni bianɛ esa akɛ ekɛ enane ama shi ni ekɛɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ fɛɛ, kookaa, kookaa fɛɛ, esa afo, nɛkɛ ji bɔ ni esa. Daa miwie akɛ shi, Akwele kɛ mɛni? Okokate. Okokate. Amɛfɛɛ namɔ bii ni? Tsɛ Kome. Thank you very much. Both NPP, NDC, wɔ fɛɛ, we belong to one country. Ghanabii ji wɔ. If they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. Oh, onu wɔshishi. Ni ena okɛɛ onu wɔshishi. Why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, ni ji Omashi leebi ŋulami lɛ. Wɔkɛɛ stay informed, be entertained, and inspired with our dynamic team of hosts and experts. Yoo, nanemɛi suɔlɔi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ, mada nyɛ shi akɛ nyɛna nyɛwo tsu nyɛmɛi, miitee afee mɛni. Miya ejara miba shweshweeshwe kɛ omanye kɛ shade. Lɛɛlɛŋ, niimɛi, naamɛi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ. Mikɛ ŋmɛnɛ mikɛ nyɛ yakpo Katamanso ni amli, onu mishishi. Shi dani maje shishi lɛ, lɛɛlɛŋ, nɔ wulu ko enyɔ kpo. Maŋ muu fɛɛ kɛ Ga-Dangme tso muu fɛɛ migbɛi mli. Mɔ ko abi akɛ mɛni ji nɔ ni eba, bɛ kɛ onu ko yɛ. Kpone fɛɛ maŋtsɛ. Kpone fɛɛ maŋtsɛ, ni ji wɔtsɛ, Nii Tɛtɛ Otu, ni ji enyɔ nɔ. Nii Tɛtɛ Otu, ni ji enyɔ nɔ. Kpone fɛɛ maŋtsɛ. Lɛɛlɛŋ wɔtsɛ naa etsɛ lɛ fioo. Lɔ bɛ tsi ebɛŋkɛ hiimeji abɔ mli, koni eyatao tsaba. Lɛɛlɛŋ, eshina-tso, eshina-tɛ tsɛmɛi, ehe lɛ eta shi yɛ amɛ abɔ mli, ni ji yɛ hiimeji abɔ mli. Lɛɛlɛŋ, dani matsa miwiemɔ nɔ, nyɛmimɛi, Kpone onukpai ebafee press conference, aloo Kpone maŋkralo kɛ wɔtsei komɛi, amɛkɛ wiemɔ ebafɔ maŋ jaa nɔ, kɛwo Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ toi nɔ akɛ nɔ ni enyɔ amɛhiŋmɛi mli nɛ. Masumɔ akɛ wɔ klɛŋklɛŋ wɔkwɛ nakai sini mfoniri lɛ ni wɔbashra wɔ. Nyɛhaa wɔkwɛa wɔba. Migbɛi ji Nii Ofosu Obi, midamɔ nakai nɔ. Miikɛɛ akɛ Kpone fɛɛ maŋkralo lɛ, ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ ji gbi ni wɔha Kpone kɛ maji bibii lɛ fɛɛ ni yɔɔ shishi lɛ le akɛ wɔnuumo ni ji Nii Tɛtɛ Otu ni ji enyɔ tee batsɛmɔ, eyaka hiimeji abɔ. Ŋmɛnɛ ji gbi ni wɔkɛɛ maŋ fɛɛ ni maŋ nɛɛ le akɛ bɛ wɔmaŋtsɛ etsɔ esɛɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ ji gbi ni wɔfee lɛ official wɔha Kpone maŋ muu fɛɛ akɛ bɛ wɔmaŋtsɛ tee batsɛmɔ eba. Kpaako wɔbaato be ni wɔya Regional House ni wɔyabɔ amaniɛ. Kɛ wɔjɛ jɛmɛ dani wɔbaakwɛ gbɛ ni wɔbaatsɔ ni abaa-guide wɔ kɛya National House of Chiefs. Amɛ hu wɔyabɔ amɛ amaniɛ. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, bɛ nanemɛi, suɔlɔi, toibolɔi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ, bɛ maŋkralo lɛ naa wiemɔ ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔtee wɔyafee mɛni, wɔyabo toi ni wɔba ekɛɛ lɛɛlɛŋ. Kpone maŋtsɛ, ni ji wɔtsɛ Nii Tɛtɛ Otu ni ji enyɔ nɔ. Nuumo lɛ na etsɛ lɛ fioo ni etee batsɛmɔ, hiimeji lɛ eta shi yɛ hiimeji abɔ mli. Shi kaafee mafee nɔ, asomɔ, owula ko lɛ hu. Ona akɛ ekɛ mɛi enyɔ etɛ komɛi afee yitsoshilɛmɔ nɔ akɛto Kpone maŋtsɛ. Ni mikɛ bo biɔ ni kɛbashi bianɛ ni akɛto Kpone maŋtsɛ ni atao Kpone maŋtsɛ lolo. Kpone maŋtsɛ ya gudu. Kpone maŋtsɛ jo foi. Kpone maŋtsɛ wayila elaaje naa lɛ. Onu mi shishi, wɔtsɛ mfoniri ji nɔ mɔ nɔ naa. Kpone maŋtsɛ he ni akɛto, ni wɔtsɛ tsɔ esɛɛ nɛɛ, lɛɛlɛŋ eyɛ hiɛmɛi abɔ mli ni eyɛ too he ni akwɛ bɔ ni abaafee kɛ kusum gbɛjianɔtoo bɔ ni abaafee ni akɛbaatao etoo he, kaafee mafee lɛ. Be ni wɔyɛ shi nɔ wɔtsɛ nɛɛ hu kɛɛ do ato lɛ. Ekɛɛ too nɔ ato lɛ ni, anyɛmimɛi, sane yɛ jɛi. Wɔtsɛ kɛɛ ato lɛ ni ji bɛ Kpone maŋtsɛ. Ekɛɛ ato lɛ Kpone maŋtsɛ. Kpone maŋtsɛ, Kpone maŋtsɛ, kaafee mafee, kaafee mafee, kɛbashi bianɛ ni akɛto Kpone maŋtsɛ. Anako Kpone maŋtsɛ tsɔmɔ lolo, Kpone maŋtsɛ ejo foi, wa juani ejo foi, wa gudu, ya gudu. Lɛɛlɛŋ, Kpone shiai. Ejaakɛ, ona Ga-Dangme, miwie akɛ, wɔgbɛi ni wɔhiɛ po etamɔ postal address. Ona, Gamɛi, wɔgbɛi ni wɔhiɛ bi etamɔ postal address. Kɛ otsɛ ogbɛi nɔ, ale tso ni wo bo, kɛ he ni ojɛ. Onu mi shishi, ni wɔkɛ miikwɛ mɛi komɛi amɛfeɔ mi ŋmɔlɔ. Nyɛmimɛi, nanemɛi, suɔlɔi, Ablade abii blublu. Masumɔ akɛ shi wɔbo tsɛmɛi ekomɛi anaa wiemɔ toi. Aahu wolɛiatsɛ hu kɛ enɛ ebawo mli. Ni masumɔ akɛ wɔbo weku lɛ mɛi ni mɛi ni ekolɛ akɛ amɛ amɛnɔ mli ni atoɔ maŋtsɛ kɛjɛɔ. Amɛkɛɛ naa, nɔ ni afee lɛ mataa kɛ musu ani shi amɛleee eko. Nyɛhaa wɔkwɛa nakai sini mfoniri ni wɔbatswa ni wɔbo emli wiemɔ toi. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. Ohiafoi nta blekuma ee. Akɛ blekuma baku. Agoo. Agoo. Tamɔ bɔ ni nyɛmi aloo mibi Tɛtɛ Akpo wie lɛ. Maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔyɛ gbɛjianɔ ni atoɔ, ni akɛtoɔ lumɔ, jeee maŋtsɛ pɛ. Enɛ hewɔ afee wolo yɛ Traditional Council, nɛkɛ wolo nɛɛ etee aahu, etee yitso lɛ National House of Chiefs, eko yɛ jɛmɛ. No atee shi kɛkɛ ato lumɔ. Lumɔtoo lɛ tamɔ ekɛɛ, kɛ gbɛ eba ka shi lɛ, abiɔ shia ni eshɛ nɔ, atsuɔ kɛyaa jɛmɛ. Ni kɛ atsu kɛtee jɛmɛ, shia baakpa kɛwo. Ni gbɛ sa akɛ aye lumɔ nɛɛ yɛ. Ni kɛji amɛkwɛ, ni amɛna mɔ, amɛsɔɔ amɛbaasha mɔ mli. Kɛ asha mɔ mli lɛ, akɛbaaha shia enyɔ ni eyi ni etsɔɔ, ni shia baakwɛ. Kɛkɛ ato mɔ. Tamɔ ekɛɛ atee shi kɛkɛ ato lumɔ. Ewie ato lumɔ. Mɛɛ wie tɛ nɛɛ, aloo nyɛ kpakpa nyɛ. Shia mli ni mijɛ, shia onukpa lɛ ji mɔ ni tsu nɛkɛ maŋ nɛɛ nɛ. Wɔyɛ shia ni shia nu lɛ ekome. Kɛ wolo ba shia gidigidigidi. Kɛ Nuumo Mama Bulɔ, ele a yɛ bi he, ni akɛ wolo lɛ baha lɛ ni amɔ ewa ni akɛshi wolo lɛ. Ni wɔna wɔnu he lɛ, egba wɔnaa jogbaŋŋ, ejaakɛ nɔ fɔŋ afee yɛ. Yɛ gbɛjianɔtoo naa, kɛji court po ni wolo lɛ jɛ court kɛba, no obaakane nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ wolo lɛ mli, obaakane oha lɛ yɛ wiemɔi ni enuɔ shishi. Kɛ enuɔ Twi lɛ, obaakane yɛ Twi mli aha lɛ. Enuɔ Hausa nakai, enuɔ Ga hu. Shi nyɛmi nuu nɛɛ, eyafeee nakai. No hewɔ nɛkɛ sane lɛ ebagba wɔnaa. No hewɔ mɔ ni kɛ wolo lɛ ba, wɔtsɛ lɛ, ni abi amɛ Nuumo ni ji Tɛte Ogo nɛɛ, wɔbi edaaŋ akɛ, wɔna wɔle akɛ akɛ wolo ko ebaha lɛ, ni ekɛ ewa ema nɔ. Nɔ ni ekɛɛ wɔ ji ekɛɛ, hɛɛ, akane aha lɛ lo? Ekɛɛ daabi. No hewɔ ni wɔtsɛ oblanyo lɛ, ni wɔbi lɛ akɛ oo, ani bo ji woloŋmalɔ yɛ wɔflɔ naa lo? Ekɛɛ daabi. Te eba lɛ tɛŋŋ ni okɛ wolo lɛ baha Nuumo lɛ, Nuumo lɛ kɛ nine shi nɔ? Agbɛnɛ wɔbi lɛ akɛ, namɔ ŋma wolo lɛ? Ekɛɛ lɛ, eshi etsitsi ekɛɛ lɛ ji mɔ ni ŋma wolo lɛ. Ni wɔkɛ lɛ bote mli saŋŋ, ni wɔkɛɛ kɛji oŋma wolo lɛ, esa akɛ wolo ni bo oŋma, okɛha mɔ kroko ni ekɛ lɛ awo shishi lo? Ebɛ wolo ŋmaa gbɛjianɔtoo mli. Ni wɔkɛ waje, wɔkɛɛ lɛ akɛ wolo lɛ eko aba. Akɛ nɔ ni efee lɛ, nihii nii ni, aloo ahi. Wɔnuuu nɔ ko nɔ, shi wɔnu akɛ wolo ejɛ police station kɛba. Kɛ atao wɔ Nuumo nɛɛ. Tee ni etee wɔnuuu ehe dɔŋŋ. Kɛbashi ŋmɛnɛ ni yɔɔ nɛɛ, wɔnako lɛ, kɛ wɔje sɛɛ akɛ ebɛ. Wɔna wɔle kɛjɛ mɔ ni kɛ wolo lɛ ba dɛŋ akɛ Nuumo lɛ etee wo. Shi akutso lɛ mli lɛ bii kɛɛ wɔ akɛ eyako wo, police fɛɛ bayamɔ lɛ kɛtee. Wɔmiikpa lɛ gbɛ. Kɛbashi ŋmɛnɛ wɔnako lɛ. Mɛni wɔnu lɛ lɛ aso akɛ etee eyato lumɔ. Nyɛmimɛi Ghanabii, miitao nyɛle akɛ, kɛ oyawo maŋtsɛ, onukpai ni yɔɔ shia, kɛ akɛ mɔ ba, abaata po edaaŋ lɛ, abaafo esɛɛ, abaakpɛ esɛɛ. Nibii komɛi ni adamɔ nɔ ni akɛwoɔ maŋtsɛ. Maŋtsɛ, nihii nii komɛi ni kɛ ofee lɛ, awooo bo maŋtsɛ. Ekolɛ minuu, kɛ mita shi nɛɛ, awo maŋtsɛ. Miyanyiɛ mɔ ko ŋa sɛɛ dã, yɛ duŋ mli. Ni maŋ enu he, maŋ kɔ mi. Taflatsɛ, wɔbi klɛ, kɛ ana lɛ, awooo mi maŋtsɛ. Taflatsɛ, mitee kpa bu dã, awo mi tsu dã, awooo mi maŋtsɛ. Taflatsɛ, kɛ abɛkulɔ ji mi, awooo mi maŋtsɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ akwɔ. Yɛ he fɛɛ he yɛ Ga kpokpaa nɛɛ fɛɛ ni, be ni akuu he nii hu lɛ, wɔkwɔ enɛɛmɛi fɛɛ. Afee awo mɔ maŋtsɛ. Agbɛnɛ hu wɔyɛ maŋ kpee ni atsɛɔ lɛ Obodua. Obodua agbo 10 fɛɛ. Agbo 10 fɛɛ nɛɛ amɛyɛ tsi ni kɛ awo lumɔ, akɛkãa mɔ kita. Kɛ akɛkã lɛ kita pɛ, no tsɔɔ akɛ maŋ ekã lɛ kita, maŋ ye odase. Ŋmɛnɛ ni abaakã lɛ kita, akɛ mɔ dã baaya Obodua. Ni Obodua bii baada akɛ ashi mashi nɛɛ mli, kɛ Kwashia akɛ abaawo mi lumɔ. Kɛ akɛ dã baamɔ mi, amɛkɛɛ, amɛkpoo. Ni akɛ onukpai kɛɛ akɛ dã eyaaa maŋtsɛ we naakpa lɛ. Obodua baamɔ dã nɛɛ mli, abaakpa shi ni abaakpa misɛɛ, mɔ kɛ ekomɛi ni kɛshwie shi nɛɛ. No sɛɛ, kɛ Obodua kpɛlɛ, ekɛɛ akɛ mɔ eba la hiɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ efee mi akɛ atsɔ nɛkɛ gbɛ ni awo mɔ. Miibi akɛ, yɛ mfoniri lɛ mli wɔna akɛ akɛ tsi miikã lɛ kita. Miibi akɛ tsi nɛɛ nɛgbɛ tsi? Tsi ni asɔ̃ yɛ Haanaa, ni ji Haanaa biɛ nɛɛ wɔsɔ̃ nii yɛ. Tsi ni asɔ̃ yɛ jɛi jio. Tsi ni ahe yɛ jɛi jio. Wɔnyɛɛɛ wɔle. Ni wɔmiikɛɛ je lɛ mli fɛɛ akɛ tsi ni ji maŋtsɛ, akɛkãko mɔ ni awo lɛ lumɔ, akɛkãko lɛ kita. Ni wɔkɛɛ akɛ nakai tsi lɛ kãaa bo kita. Gbaanyɛmɛi, Ghanabii, Ga kpokpaa nɛɛ nɔ maji fɛɛ, wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ tsi ni akɛkã kita, ni ji Obodua tsi lɛ, akɛkãko mɔ ni nuu ni awo lɛ kita. Ni wɔkɛɛ je akɛ esumɔɔ akɛ eye maŋtsɛ, bɛ eku esɛɛ, ekpɔlɔ nibii lɛ ni akɛwula lɛ, koni ebatsɔ gbɛ nɛɛ nɔ, koni hiimeji, be ni akɛ hiimeji, eda ko oblahii, akpa esɛɛ, ni akpa akɛ esa lo, kɛ esa lɛ, wɔshia nyɔɔŋ bi ni, akɛ amande eye maŋtsɛ, owula ku sɛɛ. Tswa ni omanye aba. Hey, nyɛmimɛi, Gamɛi, Gamɛi, Gamɛi. Gamɛi, Gamɛi, Gamɛi. Odebi ni ama wɔ one Rasta. Enɛɛmɛi ni kɛ miba wiemɔ pɛ, naa mi akɛ bɛ gbekɛ gbonyo, gbekɛ bibioo yaafolɔ. Ona bɔ ni wɔtsɛ nɛɛ ta shi ni enyɛ ekaneɔ nibii nɛɛ pɛpɛɛpɛ. Tsɔɔ akɛ, awo ekɛ mɛni. Ona nɛkɛ gbɛjianɔtoo ni akɛtoɔ maŋtsɛ nɛɛ, eyɛ Ga, GaDangme efia he. Aloo wɔ Ga maŋ sateŋ lɛ, nakai ji bɔ ni kusum gbɛjianɔtoo yɔɔ kɛji eba lɛ maŋtsɛtoo. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ nyɛhaa ni wɔ diɛŋtsɛ wɔbia wɔhe akɛ te maŋtsɛtoo aloo maŋtsɛyeli efee eha tɛŋŋ, efee tamɔ ntoko kula shɔmɔ. Ona, there is no chain of command. Mɔ ko bɛ mɛi enyɔ, ato ahu wɔŋtsɛmɛi po kɛ amɛto maŋtsɛ. Asafoiatsɛmɛi kɛ amɛto maŋtsɛ. Wolɛiatsɛ baanyɛ eba ni ekɛɛ akɛ eto maŋtsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ko kɛkɛ kɛɛ eto maŋtsɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, aso wɔya wɔhiɛ aloo wɔmiiba wɔsɛɛ? Lɛɛlɛŋ, nyɛnu ni ji nyɛmɛi ni yɛ Kpone TV aloo Kpone Native Affairs. Amɛna, amɛ, nyɛmɛi nɛɛ ba post nɛkɛ wolo nɛɛ. Lɛɛlɛŋ nɔ ni yɔɔ nɔ hewɔ ni mikɔ bɔ ni afee ni mikɛ bo fɛɛ akwɛ mli. Ni amɛkɛɛ mɛni? That quarter has since been recognized as a political unit of the town, but apart from filling the office of headmen and Asafoatsɛmɛi, they take no part and have no voice in the enstoolment of the Maŋtsɛ, though their headmen and Asafoatsɛmɛi swear allegiance to every new installed Maŋtsɛ and at all ceremonial occasions appertaining to the stool. Tsɔɔ akɛ shi lɛɛlɛŋ, ale amɛ. Ona, nɛkɛ kuu nɛɛ ni amɛkɛɛ amɛto Kpone maŋtsɛ nɛɛ, ale amɛ. Ni ale amɛ gbɛjianɔtoo. Ona, nɔ ni amɛfeɔ, kɛ nɔ ni amɛtsuɔ, kɛ nɔ ni amɛyeɔ. Nyɛ amɛ asafoiatsɛyeli kɛ nibii fɛɛ, aloo kɛ ato asafoiatsɛ kɛ nɔ, eyafeɔ mɛni, eyakamɔ kita eha maŋtsɛ. Nyɛmɛi, tsɔɔ akɛ GaDangme, wɔle wɔkusum gbɛjianɔtoo, wɔle bɔ ni nibii ekamɔ shi eha, shi wɔhiɛ ka he, ni wɔtsɔmɔ nibii hiɛ bumɔ shi. Enɛ ha ni gbɔi enyɔ ejɔɔ wɔ ni amɛtsɛɔ wɔ gbɛi gbɔi ni amɛkɛ wɔ wieɔ amɛdaa dalɛ, ejaakɛ wɔ diɛŋtsɛ ni wɔje gbɛ. Mɛɛ be ni Kpone maŋtsɛ tsɔ esɛɛ? Ni eyeko be ko. Ni maŋkralo kɛba fɔ̃ maŋ jaa nɔ kpaako. No akɛ ato Kpone maŋtsɛ. Maŋtsɛyeli mɛni, ntoko kula shɔmɔ ni. Miibi Gamɛi. Aso ntoko kula shɔmɔ ni. Ona, shi, awɛ, nakai ji bɔ ni ebaaba lɛ. Ejaakɛ onukpai ni wɔnyiɛ yɛ Ga kɛ wɔtsokunaatalɔi, mawie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ni mawie daa. Akɛ, wɔtsokunaatalɔi ni wɔnyiɛ yɛ GaDangme, amɛforce, amɛfee, ona titri maŋtsɛmɛi. Bai, ona akɛ ayɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ gbɛnaa, ayɛ jaasefoi, ayɛ shipifoi, ayɛ maŋkraloi, shi mikɛɛ nyɛ, nɛkɛ shwamɔ nɛɛ tsimɔ, ona, almost 70% of the shwamɔ out of 100%, 70%, eyaa kɛteleɔ wɔ majiatsɛmɛi, ni ji maŋtsɛmɛi, ejaakɛ majiatsɛmɛi ni wɔnyiɛ naa nɛɛ, tsimɔ ni yɔɔ mli lɛ fɛɛ, amɛsumɔɔɔ ni amɛha ni chain of command tsuɔ nii. Hewɔ anaaa mɔ ko gbɛnaa. Mɔ fɛɛ mɔ nɛɛ King Kong, mɔ fɛɛ mɔ nɛɛ akɛ, te nɛɛ tamɔ Mario ni ekɔ star. Ona Mario kɛ ekɔ star, bɔ ni etsɔmɔ kolo fɛɛ kolo mli kɛ nakai nibii. Nakai ji bɔ ni mɛi komɛi naa amɛ. Lɛɛlɛŋ, Shinato, Shinato, wolɛiatsɛ, Kpone wolɛiatsɛ. Lɛ hu, ona akɛ, ebafee tamɔ maŋbii lɛ tao akɛ shwamɔ ko ashwa lɛ. Nyɛhaa wɔboa Kpone wolɛiatsɛ naa wiemɔ toi. Ni wɔbashra. Nyɛhaa wɔboa naa wiemɔ toi. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Weku kɛ nyɛmɛi fɛɛ. Maji onukpai ni ji wɔ Kpone, maji onukpai ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli fɛɛ, ni ha mɛi fɛɛ omanye. Agbɛnɛ, maŋsɛɛbii, oblahii abii kɛ oblayei abii ni yɔɔ he srɔto fɛɛ, ni ha mɛi fɛɛ omanye. Lɛɛlɛŋ, ni misɛɛkɔlɔ, be ni egbala sane lɛ mli eha wɔ nɛɛ, nakai pɛpɛɛpɛ ji be ni sane lɛ yɔɔ. Mileee he nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Lɛɛlɛŋ, etswa mi, ni ekɛɛ mi akɛ, ebaje esɛɛ, shi ni ebɛ naa, ni mikɛɛ oo, eni, mifa gbɛ ya ni, kasuwa gbɛ ni a, akɛ nitsumɔ ko ni, no, ni kwɛ. Be ni sɛɛ sane, be ni anɔ, be ni yaba ni sɛɛ. Anɔkwale sane, ewɔ eha mi fioo, ni be ni mafee gbɔmɔtso ma. Eya kɛ, wɔ fɛɛ wɔle, be ni wɔ sane ni wɔna. Yoo, nyɛmɛi, ehao, mabɔ oku bi amaniɛ akɛ, Mitsɛmɛi, ba maŋ nɛɛ fɛɛ ni yɔɔ kɛ shika mli. Wɔ, ni naa do ɛ, anɔkwasɛm, efee naakpɛɛ aha wɔ, wɔ fɛɛ kɛ mi yɛ ji. Wɔ ŋmɛnɛ, wɔkɛ lɛ, esa ni wɔjie wɔnaa. Koni maŋ fɛɛ ana ale akɛ shi, lɛ ni, mile he nɔ ko. Wɔ be ni wɔ, isɛ kɔlɔ gbla sane mli fɛɛ tsɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ ji be ni sane shika mli gbla. Wɔ miida nyɛ shi. Kɛ ekolɛ ŋkɔmɔyeli kɛ ekolɛ susumɔ kpakpa ni kɛ nyɛ sɛɛ ni dani shi fɛɛ shi jogbaŋŋ. Shi nii ni ba nɛɛ, migbɛkpamɔ ji, nakai nɔ ko ba dɔŋŋ yɛ wɔgbɛfaŋ. Yoo, ŋɔɔ tsa mi ɛ, otoi faŋŋ, ŋɔɔ otsɛ, oha mi ɛ, otoi faŋŋ. Lala, Wolɛiatsɛ, Ditikpɔŋ Wolɛiatsɛ, naa wiemɔ ji nɔ ni wɔnu ɛ, lɛ hu ekɛɛ nɔ ni tee nɔ eleee eko. No hewɔ, oshi mashi, ni okɛɛ ato bo Kpone maŋtsɛ. Ŋgbɔ oto ya o. Esa ni onyɛ oba hiɛ. Shi moŋ makpa tsɛmɛi fɛɛ fai, makpa Kpone bii fɛɛ fai akɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ koni wɔtsɛ mɔ ni akɛɛ amɔ lɛ. Kɛji ale nɔ ni aŋmɛko ehe lolo, aloo anako etsɛ abɔ lolo lɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛkɛ nyɛnane ama shi, ni nyɛna lɛ, ejaakɛ lɛ baafee pillar. Mɔ ni kɛato lɛ maŋtsɛ, lɛ ji mɔ ni onaa. Nyɛmimɛi, maba ni Ga-Dangme wa ni lumɔyeli efee tamɔ ntoko nɛkɛ. Mɛɛ be kwraa ji be ni Kpone maŋtsɛ tsɔ esɛɛ atoko lɛ. Eyeko nyɔji ejwɛ, eyeko nyɔji enumɔ, eyeko nyɔji ekpaa, eyeko afi. No apele sɛɛ. Gamɛi, Gamɛi, Gamɛi. Kaashi mɛɛ be, aloo kaata mɛɛ be ni wɔbaakpa wɔhiɛ ashishwiemɔ. Ona, be ko miishɛ, be miishɛ ni esa ni Gamɛi wa ni wɔhiɛ atsi lɛ wɔ ni wɔna wɔle akɛ wɔfee capital city no, ona. Migbɛi, bɔ ni wɔna akɛ mɔ fɛɛ mɔ miishwe akɛ esa ni eba Ga, bɛ esa ni ona akɛ shi nakai nɔŋŋ migbɛi fɛɛ migbɛi yɛ Ga-Dangme wɔnɔ. Be wɔ, nɔ bibioo fɛɛ nɔ bibioo ni wɔbaafee, ebaagbala lɛ kroko kɛbaaba. Ni bɔ fɛɛ bɔ ni wɔbaafee yɛ teemɔ mli po diɛŋtsɛ, ebaafee mɛni? Ebaaba ewulɔ mli, ebaaba faŋŋ mli. No hewɔ esa ni wɔle wɔnaji faŋŋ. Ona tsɛmɛi ni, mikɛ nɔ onukpai, ona kɛ nɔ onukpai ni fee kua, kɛ fee, ewo mi la because mibi oya akɛ, mɛni, ni nyɛ gbogbo eta wɔ nyɛfeɔ buulu anii yɛ, aloo nyɛjwɛŋ sɛɛbii ahe. Because kɛ ojwɛŋ sɛɛbii, ojwɛŋ sɛɛbii ahe, miikpa gbɛ akɛ kɛ oyafee nɔ ko ni jeee jalɛ gbɛ, aloo the right procedure obaafee. Ejaakɛ, mɛni ji nɔ ni otsɔɔ sɛɛbii yɛ? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mɛni ji nɔ ni otsɔɔ sɛɛbii yɛ? Ati so otsɔɔ amɛ jalɛ gbɛ, aloo obu amɛ kɔndum? Enɛɛmɛi, kɛ otee wiemɔ pɛ, abaakɛɛ bo obuuu mɔ, ni oleee wiemɔ. Lɛɛlɛŋ sane yɛ wɔnyɛmi anyɛmi kaafee mafee. Kpone fɛɛ, taakɛ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, amɛmaŋtsɛ tsɔ esɛɛ, ni mɔ ko eyato Kpone maŋtsɛ. Ni shia ni ekolɛ eshɛ nɔ ni ayeɔ, aloo ayeɔ yɛ, amɛkɛɛ nɔ ni tee nɔ amɛleee eko. Amɛjaje sane tsɔɔ akɛ, nuu kplakpa ko, ni eleee wolo mli, ni eleee nikanemɔ, ni enuuu nii yɛ, enyɛɛɛ ekane ni e-interpret po. Lɛ ji mɔ ni abana lɛ, ni akɛ lɛ fee nɔ ni akɛ lɛ baafee, ni a-force lɛ, ni aha ni efee mɛni? E-sign wolo, aloo e-thumbprint wolo. Shi ona akɛ bei pii lɛ mɛi komɛi kɛ amɛfee nɔ ko amɛjwɛŋŋ shii enyɔ. Ona, in terms of nɔ ni atsɛɔ lɛ contract, contract, contract. Come on. Eyɛ mli dikli kɛ dɛklɛ babaoo. Ayɛ mɛi komɛi ni kɛ okɛ amɛ sign contract, contract lɛ aya through. Kɛ owo je lɛ shika oha amɛ fɛɛ ni amɛjɛ, amɛye oshika folo. Because yɛ mla nyiɛ, mɔ abaabi saji. Ni mɔ ko ni abi akɛ aso ele nikanemɔ, kɛ mɔ kɛɛ eleee nikanemɔ, ni aŋma nii hu yɛ blɔfo mli, abaasa abaabi lɛ hu akɛ, namɔ nikane lɛ, aso akane ni ajale mli atsɔɔ lɛ, kɛ akane ni ajale mli atsɔɔ lɛ nɔ, bɔ tsɔ wɛ, akpe six, akpe lɛ free. Akpe six, akpe lɛ free. No, abi akɛ otee aloo oba. No, ona, kɛ omɔ nɛkɛ kwakwaŋteŋ anyɔmɔji lɛ, kɛ omɔ nɛkɛ kwakwaŋteŋ anyɔmɔji lɛ, obaana akɛ, bo efee titi bo, onaaa bɔ ni ofeɔ oha, onaaa bɔ ni ofeɔ nibii oha, because ona akɛ, shika enyɔ, no ha ni agbɛnɛ, instead of esa ni onyɛ, oshi nii lɛ, eya nɔ tsɛmɛi, Migbele emɔ bo kpɔtɔɔ, no hewɔ obaafee nii etamɔ okɛ takashi miifee aahu kɛyashi be ni owala baafee mɛni, ebaaŋmɛɛ bo ni obaashi hulu nɛɛ shishi obaaya. Shi nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ, aso nɛkɛ ji bɔ ni wɔkɛbaakura wɔ Ga-Dangme lɛ? Tsɛmɛi ni wɔyɛ yɛ Ga-Dangme, kɛ nyɛkɛ nɛkɛ yibii miiwo wɔ, aloo nyɛmiitsɔɔ wɔ bibii ni wɔbaa nɛkɛ su kɛ baŋ, nyɛbia nyɛhe akɛ, te wɔbaaya wɔha tɛŋŋ? Awo wɔya oo, bɛ Gamɛi wɔdaa nɛɛ wɔmiisumɔ ni ajɛ wɔ, wɔmiisumɔ ni akɛ wɔsaji amama yɛ agbo naa. Enɛ, tsoku naa taalɔi komɛi kɛ otee wiemɔ ba amɛkɛɛ oja amɛ, ba amɛkɛɛ oja amɛ. Kwɛmɔ, mikɛɛ Bible lɛ kɛɛ, nyɛhaa buului ahe too ni ekafee amɛ akɛ amɛsane ja. Hewɔ kɛ mɔ ko miifee nɔ ni ehiii, ni okɛ lɛ miiwie, ni ekɛɛ kpɛnɛ, ebaanyɛ ekɛɛ ema ni etsi ni eyɛ nu awo sɛɛ. Odehe bi ni ama wɔ rasta. Mi mikɛɛ Ga-Dangme efɔmɔ pɛ ji nɔ ni country nɔ. Ni wɔ kɛ mitsɛ aloo nyɛ fee nɔ ni eja, ama ni ele akɛ efee kua. Efee ni esumɔɔ ebaanyɛ ekɛ mi atsɔ. Hawa wɔya oo. Mɛni nɔ wɔkɛbaamɔmɔ naa ee? Kaata bɛ be ni wɔbaakpa wɔhiɛ ashishiumɔ kɛ gbɔihamɔ. Lɛɛlɛŋ nɔ ni tee nɔ yɛ Kpone We, aloo nɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone We. Greater Accra Regional House of Chiefs. Greater Accra Regional House of Chiefs. President of the house, ni ji president kɛha Greater Accra Regional House of Chiefs, ni ji wɔtsɛ, Nii Odaifio Welentsi, Nungua fɛɛ maŋtsɛ. Ekɛ naa ebawo wiemɔ nɛɛ mli. Masumɔ akɛ wɔbo wɔtsɛ naa wiemɔ toi koni wɔba. Kɛji wɔjɛ wɔba, magbele phone lines koni mikwɛlɔi, nyɛ hu nyɛtsɔɔ nyɛjwɛŋmɔ. Nyɛhaa ni wɔkwɛa sini mfoniri lɛ, wɔba shra. Kɛ nuu ji bo lɛ, ohereɔ tu yɛ otsitsi. Nuu fɛɛ nuu lɛ, tu lɛ kɛ efɛɛ, otsitsi mli ohereɔ yɛ. No ehi akɛ amɛjo foi. Ehi akɛ atao amɛ. Ni wɔta shi ni wɔyɔɔ nɛɛ, mɛi komɛi ananemɛi ji mɛi komɛi. Mɛi komɛi ashayimɛi ji mɛi komɛi. No efɛɛ ni amɛjo foi kɛtee lɛ, amɛbaaku amɛsɛɛ amɛba kɛ. No kɛ amɛba, aha ni amɛna amɛle akɛ maŋtsɛyeli lɛ, gbɛjianɔtoo yɛ he. Maŋtsɛyeli lɛ, mla ni. Maŋtsɛyeli efo mli kɛjɛ kusum kɛtee mla. No hewɔ ni paramount chiefs lɛ, abuaa amɛnaa yɛ regional house lɛ. No hewɔ ni kɛ eyɛ mli aahu lɛ, abɔɔ mɔdɛŋ akɛ abaaha amɛ allowance bibii lɛ, amɛgbɛnaa pɛ ji no. Ni masumɔ ni makai shia etɛ fɛɛ akɛ, Kpone he yɛ nii. Kpone ehe yɛ nii. All the 13 traditional areas ni wɔyɛ fɛɛ, Kpone pɛ ji mɔ ni emaŋtsɛyeli lɛ, eka mla hiɛ akɛ etee parliament ni apass codification of chieftaincy in Kpone is by law. Anything short of that, it becomes illegal. Kɛ mɔ ko te shi ni efee nɔ ko ni ekɛ nakai wolo lɛ ni ka shi lɛ kpaa gbɛ lɛ, mɔ lɛ ekɛ mla miishwɛ. Wɔnyɛŋ ni wɔta shi ni wɔmiitee eko ni wɔmli eko yɛ region nɛɛ, ni ekomɛi hu abafata he. Kɛ okwɛ dani lɛ, ebaafamɔ wɔ dani anyɔ ji. Ni no gbeyeishemɔ kɛ eka wɔkɛjo foi kɛba, koni wɔsa nɛkɛ sane ni tɔ ni baaba mansɔ, unnecessary mansɔ nɛɛ, wɔsa naa dani ebe ashɛ. Regional house etooo maŋtsɛ ehaaa mɔ ko. Kpone yɛ gbɛjianɔtoo ni ekɛtoɔ maŋtsɛ. No kaimɔ kɛkɛ mikaiɔ nyɛ akɛ, nyɛmaŋtsɛyeli gbɛjianɔtoo lɛ, eyɛ mla wolo hiɛ. Nyɛtaoa mla wolo lɛ, kɛ nyɛnaaa, nyɛnaa wɔ registrar yɛ region lɛ, ebaaha nyɛ eko koni nyɛkwɛ akɛ kɛ ejɛ biɛ, eya biɛ, kɛ agbe nakai sane nɔ mɔ nɔ ko maŋtsɛyeli sane lɛ, efee mansɔ. Kɛ nyɛnyɛ nyɛfee enɛ ni Kpone to maŋtsɛ freely, ni mansɔ bɛ he lɛ, maŋ fɛɛ baashi nyɛkɔŋ nɔ. Maŋ fɛɛ baashi nyɛkɔŋ nɔ. Bɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛfee ekomɛi ni wɔtara shi nɛɛ, afee ekomɛi nakai nɔŋŋ ni akɛkwɛ wolo lɛ mli. Koni mɔ ni gbɛnaa nii lɛ, ni akɛ enii aha lɛ. Mɔ ni jeee gbɛnaa nii lɛ, wɔjɛmɛi kɛɛ yɛfa shika miitao ohene. Akɛ shika heee lumɔyeli. Sɛɛ kpɛnɛ ni wɔshɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ shika, bɛ ebu gbɛ. Kpone akafee enɛ eko. Kpone abɔ mɔdɛŋ ni ewo Greater Accra Region lɛ hiɛ nyam. Ni ana akɛ yes, you can do it and you have done it. Kɛ nyɛfee no lɛ, Kɛ jɔɔmɔ fa, tamɔ bɔ ni miwie, abaashi nyɛkɔŋ yɛ he babaoo, shi abaajɛ Regional House hu, abaajɔlɛ nyɛ. Ejaakɛ nyɛha wɔtɔlɛ efee mɛni, eba shi. Yoo, bɛ nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV lɛ nɔ, mafee nyɛ shidaa akɛ nyɛha ni wɔtee wɔyabo wɔtsɛ Nii Odaifio Welentsi ni ji president kɛha Regional House of Chiefs, Greater Accra Regional House of Chiefs president, ni ji amɛhiɛnyiɛlɔ kɛfata he lɛ hu, lɛ nɔŋŋ ji naadamɔlɔ kɛha Nungua Traditional Council, lɛ ji tsɛ kɛha Nungua Traditional Council lɛ, ni tsɔɔ akɛ lɛ ji Nungua fɛɛ maŋtsɛ. Wɔtsɛ naa wiemɔ ji nɔ ni ekɛbafee mɛni, ekɛbafɔ maŋ jaa nɔ. Nyɛmimɛi, enɛ maanu eshɛ, masumɔ akɛ shi magbele phone lines lɛ bɔ ni afee ni kwɛlɔi lɛ hu anyɛ atswa ni amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ yɛ nɔ ni taoɔ ate shi yɛ Kpone nii amli lɛ, wɔ Kpone, wɔnyɛmimɛi Kpone bii, ni Kpone maŋtsɛ etsɔ esɛɛ ni eyeko be ko. Afuko lɛ, atoko lɛ po, afuko lɛ ŋtsɔ, shi be ni wɔnu lɛ, akɛto mɔ kroko hu kɛ ŋkanta lɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ, obaanyɛ otswa mi yɛ 0274324331, 0274324331. Makpa bo fai akɛ kɛji otswa, oha ni o TV lɛ volume lɛ afee mɛni, aba shi fioo akɛ mi. Mina akɛ mitsɛ Napoleon Gagba, ekɛ mi yɛ biɛ yɛ Facebook, ekɛɛ mɛni, good evening, One Rasta. Mitsɛ, oshwie, mina akɛ nyɛnu The Quest Media lɛ hu kɛ mi yɛ biɛ, nakai nɔŋŋ nyɛnu Gizo Confirm, Jamestown TV, nyɛmimɛi babaoo ji mɛi ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ koni o like, o comment, ni o share. Migbele phone lines lɛ, mikɛɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone nii amli lɛ, mɛni ji nyɛ hu nyɛjwɛŋmɔ tsɔɔmɔ. Nyɛmimɛi, awa wɔyi aaoo. Kaata mɛɛ be ni wɔbaakpa wɔhiɛ ashishwiemɔ kɛ wɔmamaji anɔ womɔ. Ona, lumɔyeli lɛ ayɛ bɔ ni ayeɔ lɛ, ni shia fɛɛ shia kɛ egbɛjianɔtoo, shia fɛɛ shia kɛ nɔ ni ayeɔ. Shi ŋmɛnɛ, ona tamɔ bɔ ni Nungua maŋtsɛ wie naa ni ewie lɛ. Bianɛ mɛi pii naa lɛ akɛ lumɔyeli lɛ kɛ onyɛ shika, bo obaanyɛ oye. Ona, kɛ onyɛ shika, bɛ kɛji bo oyɔɔ po, abaaframe story ko, abaaframe wiemɔ ko, wiemɔ ko. Ona, abaaframe weku lineage line ko aha bo by force. Yɛ otsɔ wie ni onyɛ hewɔ, naa ni okɛje maŋtsɛ. Ni nɛkɛ lumɔyeli lɛ, jeee lumɔyeli kpakpa ni. Ona, nyɛhaa wɔbua wɔkusum, ni wɔnyiɛ wɔkusum sɛɛ. Ejaakɛ kusum lɛ nɔ ni feɔ wɔ, nɔ ni kwɛmɔ, wɔkuu lɛ su lɛ, no hewɔ ni ana mɛi pɔtɛɛ ni ji wɔ. Nyɛmimɛi, 0274324331, 0274324331. Producer, ofainɛ shi ba mi. Kɛ fɛɛ ni oha ni mikwɛlɔi ana wɔtsɛ ni etsɔ esɛɛ, mfoniri komɛi. Ni ji wɔtsɛ Nii Tɛtɛ Otu, ni ji enyɔ nɔ, Kpone maŋtsɛ, ni atsɛ lɛ image lɛ abɔ mli lɛ, kɛ fɛɛ ni oha ni mfoniri komɛi aba ŋkɔ nɔ gbɛ. Be mli ni mikɛkpaa ŋkɔlɛ gbɛ, 0274324331, 0274324331. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ, mikɛɛ mɔ ni kɛɛ awo lɛ Kpone maŋtsɛ lɛ, ni mikɛ bo wieɔ kɛbashi bianɛ, yayila, elaaje. Producer, ofainɛ oha ni ana mfoniri kome. Ona, bianɛ, asheee jina, aheɔ hewɔ, efeɔ tamɔ asheee nɔ ko nɔ ko gbeyei. Asheee nɔ ko nɔ ko nɔ ko gbeyei. Mɛɛba esa ni eba lɛ nakai? Naa lɛ ebu powder ni, ebu, efo ehiɛ 2 months, 2 months. Ni oo ni bo yɔɔ yɛ fɛɛ, ni akashia bo ba ni obaye agbɛnɛ, ojo foi, ni ŋgbɔ ojo foi ya. Ni, why are you running? Ni why are you running? Kɛji ole akɛ, lɛɛlɛŋ, legitimately, you are the legitimate. Ni ŋgbɔ ojo foi ya. Why are you running? Ni oo ni, why are you running? Mɛɛba ojo foi? Nyɛmimɛi, migbele phone lines lɛ, 0274324331, 0274324331. Bɔɔ mɔdɛŋ koni kɛ okɛ mi yɛ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ, onyɛ otswa ni bo hu otsɔɔ ojwɛŋmɔ concerning yibii ni yaa nɔ yɛ Kpone nii amli lɛ, mikɛɛ nii lɛ efee manyaa, ni efee tsaka, ni efee basaa dokoko. Onu mishishi. Shi kome ekoŋŋ lɛ, masumɔ akɛ, ona, kɛha ni wɔkashã be lɛ, wolɛiatsɛ, wolɛiatsɛ, Kpone wolɛiatsɛ, ekɛɛ kulɛ ato akɛ nii lɛ awo esɛŋ, shi ekɛɛ ewo enine nɔ, eleee eko, nyɛhaa wɔboa Kpone wolɛiatsɛ lɛ hu naa wiemɔ, shi kome too, shi kome ekoŋŋ ni wɔba, bɔ ni afee ni nyɛmimɛi ni kpaako amɛtsi amɛbɛŋkɛɔ, ni amɛna bɔ ni sane lɛ yɔɔ, kɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone Katamanso nii amli, nyɛhaa wɔboa wolɛiatsɛ toi, wɔbashra. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Weku kɛ nyɛmɛi fɛɛ. Maji onukpai ni ji wɔ Kpone maji onukpai ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli fɛɛ, miiha mɛi fɛɛ omanye. Agbɛnɛ maŋsɛɛbii, oblahii abii kɛ oblayei abii ni yɔɔ he srɔtoi fɛɛ, miiha mɛi fɛɛ omanye. Lɛɛlɛŋ, ni misɛɛkɔlɔ, be ni egbala sane lɛ mli eha wɔ nɛɛ, nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni sane lɛ yɔɔ. Mileee he nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Lɛɛlɛŋ, etswa mi, ni ekɛɛ mi akɛ ebaje esɛɛ, shi ni ebɛ naa, mikɛɛ oo, eni, mifa gbɛ yaji, kasuwa gbɛ ni a, akɛ nitsumɔ gbɛ oo, ni wɔtee ni kwɛ. Be ni sɛɛ sane, be ni anu, be ni aba sɛɛ. Anɔkwale sane, ewa eha mi fioo, ni be ni mafee gbɔmɔtso ma. Eya kɛ, wɔ fɛɛ wɔle, be ni wɔ sane ni wɔna. Yoo, nyɛmɛi, ehao, mibabɔ obi amaniɛ akɛ, amɛtsɛ mi, ba amaniɛ fɛɛ be ni eyɔɔ, kɛ shika mli. Wɔ, ni naa to ɛ, anɔkwale sane, efee naakpɛɛ aha wɔ, wɔ fɛɛ, kɛ mi jɛji. Wɔ ŋmɛnɛ, wɔkɛ lɛ, esa ni wɔjie wɔnaa. Koni maŋ fɛɛ ana ale akɛ shi, lɛɛlɛŋ nii lɛ, mileee he nɔ ko. Wɔ be ni nii lɛ, be ni wɔ, misɛɛkɔlɔ gbala sane mli fɛɛ tsɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ ji be ni sane lɛ shika mli gbala. Wɔ miida shi. Kɛ ekolɛ ŋkɔmɔyeli ni kɛ ekolɛ susumɔ kpakpa ni kɛ nyɛ sɛɛ ni dani shi fɛɛ shi jogbaŋŋ. Shi nii ni ba nɛɛ, migbɛkpamɔ ji, nakai nɔ ko ba dɔŋŋ yɛ wɔgbɛfaŋ. Yoo, ŋɔɔ tsa, ŋɔɔ onyɛmi, otoi faŋŋ, no Kpone wolɛiatsɛ, ekɛɛ, ei, nɔ ni tee nɔ lɛɛlɛŋ, amɛbɛ mli, ebɛ mli ni eleee eko kwraa, ni eji musu, musu anii, musu kɛ mata anii, maba. Kpone bii, maba ni esa ni eba lɛ nakai. Mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Hello, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ miitao mabi akɛ shi maŋtsɛ ni awo lɛ, mɛni ji mɛi ni wo lɛ? Hello. Yeah, miibo bo toi. Mɛi ni wo lɛ maŋtsɛ, nɛgbɛ ji, ni awo lɛ maŋtsɛ kɛjɛ? Ona akɛ, yɛ tsɛmɛi awiemɔ mli tsɔɔ akɛ, amɛleee ni ato lɛ kɛjɛ, kɛ shia pɔtɛɛ po ni ekɛɛ eyeɔ, because enɛ ekɛɛ eye yɛ, nakai gbɔmɛi onukpai aloo tsɛmɛi ni jɛ shia mli, amɛkɛɛ amɛleee nɔ ni yɔɔ ji, nɔ ni yaa nɔ eko. Hello? Oh, amɛte shi kɛkɛ ni amɛwo lɛ kɛkɛ. Bɛ nakai ji bɔ. Mɔ ni kpo ɛ, afɔko lɛ. Nkurɔfo tɛ na wɔ maŋtsɛ koko yɛ sɛɛ. Bɛ nakai ji bɔ ni etee lɛ. No, mɛni ji onaa wiemɔ kɛha nɔ ni etee nɔ nɛɛ ntsɛ? Yoo, bɛ, nyɛba dɔŋŋ. Oh, ebɛ fine. Ebɛ fine. Ejaakɛ maŋtsɛ, esa ni afɔ maŋtsɛ. Aloo dani awo maŋtsɛ. Ona, shi ni afɔko lɛ, ni maŋtsɛ eyeko nyɔji kpaa, eyeko nyɔŋ kome, eyeko afi. Ni ato mɔ ko gbɛ sɛɛ, ni tsɔɔ akɛ, mɛi ni to lɛ, esa ni akpa, ata amɛ. Ofainɛ yoo. Ona, esa ni ata amɛ. Oji. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, wɔtsɛ kɛɛ lɛɛlɛŋ, esa ni eni gbɛjianɔtoo lɛ kã, esa ni aya lɛ, akwɛ ni aya lɛ nakai, no hewɔ, mɛi ni wo nɛkɛ yibii nɛɛ, ŋkɔla kɛɛ mɛni, esa ni abɔ mɔdɛŋ ni atsale amɛsɛɛ, esa ni atao amɛ, koni ani mla kɛ amɛ aye, ejaakɛ nɔ ni amɛba amɛfeɔ, amɛmiitao amɛkɛ yiŋtiyiŋti aba Kpone, amɛmiitao ni la hiɛ ashishwiemɔ aba Kpone, amɛkɛ musu kɛ mata. 4331, 027 432 4331. Masumɔ akɛ shi bo hu otswa koni otsɔɔ ojwɛŋmɔ kɛha nɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone ni amli, ni Kpone maŋtsɛ tsɔ esɛɛ eyeko be ko, eyeko be ko, akpeko po kɛha eyarafeemɔ aloo nɔ ko po nɔ aye oyai. Gbɔmɔ ete shi, eloo mɛi, ekɛɛ eto emaŋtsɛ. Mɛɛba sane eba lɛ nakai? Kɛ enɛɛmɛi yaa nɔ, bɛ nɔ ko tsɔɔ akɛ, baatao akɛ, wa akɛ, mɛni, Ga, is there not any chain of command? Mɛni, wɔbɛ gbɛjianɔtoo. Wɔbɛ gbɛjianɔtoo. Aso no tsɔɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ baanyɛ ete shi ni efee nɔ ni etsui sumɔɔ? Ona, eshɛ be ko ni esa ni wɔtsɛmɛi, wɔtsokunaatalɔi titri kɛjɛ majiatsɛmɛi, ona majiatsɛmɛi ni amɛbaanyɛ amɛfee nii nɛɛ boldly kɛ wɔwulɔmɛi, ni amɛha ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ nɛɛ ale akɛ lumɔyeli lɛ jeee nto kroko ashwɛmɔ ni. Hɛɛ, ni etamɔ TV ni oyaye yɛ shia, aloo tsu ni oya rent. Mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ. Ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Hello. Yeah, ofainɛ, atsɛɔ mi Ayitey, mitswaa kɛjɛ Korle Gonno. Ofainɛ, ani ona ya? Mina akɛ maŋtsɛ, mina akɛ kɛ amɛjɔɔ gbɛ ni, amɛha ni ana amɛsane amɛwieɔ lo. Ejaakɛ te fee tɛŋŋ ni maŋtsɛ gbo nɔ bɛ afuko lɛ ni obaato maŋtsɛ kroko. Ona esa yɛ. Ni amɛta ni ana sane amɛna awie. Ebɛ fine. Ofainɛ kɛ fɛɛ lo wa amɛna. Ejaakɛ mina akɛ gbɛkɛ nɔ, oje amɛ wa amɛna waa. Ofainɛ no tsa nɔ no fee lɛ nakai. Yoo, nyɛmi Ayitey, oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata he eha bo kɛ ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ lɛɛlɛŋ. Ŋaawoo lɛ maya nɔ mawo amɛ daa, ni ŋaawoo diɛŋtsɛ be ni miya nɔ miwo amɛ, ba amɛkɛ gbele amɛnu ni amɛnu. Onu mi shishi, ŋmɛnɛ ni mikɛ bo wieɔ diɛŋtsɛ, mɔ ko eba serve mi court wolo. Mɔ ko eba serve mi court wolo. Ekɛɛ mɛni hewɔ ni miyafee mɛni, miyawie sane ni akɛ sane ni miwieɔ hu lɛ, jebii ni amɛwo nɔ, shi amɛ deny, because aya wɔŋ muji muji, ona, wɔŋ ni jojo, ona, wɔŋ fɔji ni akɛmiifee nibii fɔŋ no hewɔ, kɛ amɛmiifee nii ni ehiii po, amɛsheee amɛgbeyei. Ejaakɛ amɛle akɛ nakai wɔji lɛ ni amɛyɔɔ baaye ebua amɛ. Caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Mitswa kɛjɛ Chorkor Alhaji, miiba manye. Manye kpakpa abla onyɛ. Hello. Ofainɛ, tsi ohe yɛ TV lɛ he fioo, aloo ha TV lɛ volume aba shi, miikpa bo fai. Yoo. Hello. Ofainɛ, ani ona ya nyɛ? Hello. Ofainɛ, oyɛ kpaa nɔ, ani wɔgba sane yɛ phone lɛ nɔ, jiemɔ jɔɔmɔ yɛ TV lɛ nɔ, ni ani wɔwie kɛtsɔ phone lɛ nɔ, miikpa bo fai. Ofainɛ, ona akɛ blema, kɛ mɔ ko, ofainɛ, ona akɛ blema, kɛ abaawo maŋtsɛ ko baagbo, kɛ maŋtsɛ ko yɛ, ona akɛ no mli awo maŋtsɛ, bɛ tane ŋɔ mɔ ko atɛ shwuɔ nɔ. Kɛ oŋɔ mɔ atɛ shwuɔ nɔ, ekɛɛ ana akɛ kɛ ogbo lɛ bɛ mɛni ji mɔ ni shia nɛɛ mli nyo nɛɛ yɔɔ. Shi amɛfeee nakai bianɛ. Ehewɔ kɛ mɔ ko gbo nɔ, mɛni baakɛɛ miyɔɔ, mɛni baakɛɛ miyɔɔ. Maŋtsɛmɛi ni taa nɔ ni amɛtsɔɔ amɛsɛɛ taflatsɛ, amɛtɔtɔ maŋ. Okay. Bɛ bo ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ ji no akɛ esa ni amɛkwɛ amɛsɛɛ jogbaŋŋ dani amɛya. Ejaakɛ blema mli wɔbanina akɛ awoɔ. Ona. Wɔ, nɛkɛ maŋtsɛ maŋ sane nɛɛ, wɔ be ni obaana nɔ yɛ. Wɔ be ni obaana nɔ, abaakɛɛ nɔ yɛ kpo. Mɛni sane yɛ maŋtsɛ maŋ sane. Ehewɔ maŋtsɛmɛi fɛɛ, amɛ traditional council lɛ, ni amɛya. Ni amɛbua amɛnaa, ni amɛwele mɛi ata amɛshwuɔ nɔ, dani amɛgbo. Ejaakɛ oya akɛ maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ. Ona, maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ. Ele shia ni kɛ lɛ bɛ, ni mɛni ni yɔɔ. Ejaakɛ nakai yaa ni blema. Blema he nɛɛ bɛ, wɔyɛ baafɔ nɛkɛ maŋtsɛ sane bɛ. Bianɛ nyɛna ashwie la shi kɛ ni, de amɛto amɛsɛɛ naa jogbaŋŋ. Tswa, ni omanye abla o. Yao, minyɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo nyɛ oo, kɛ ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata eha bo lɛɛlɛŋ, esa ni wɔtsɛmɛi eto amɛnane sɛɛ jogbaŋŋ. Ona ei, beni wɔnyɛ ni ji caller nɛɛ wie lɛ, mina akɛ shi fioo ko yɛ he ko ni wɔmajale wiemɔ mli jogbaŋŋ, nɔ ni etaoɔ ewie, tsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ, ale ruling houses lɛ fɛɛ ni ale akɛ, kɛ mɛnɛmɛi bɛ, shia nɛɛ nɔ eshɛ, kɛ shia nɛɛ nɔ bɛ, shia nɛɛ nɔ eshɛ. No hewɔ, esa ni anyɛ afee gbɛjianɔtoo ko kɛfɔ shi mla mli. Ni nɔ ni wɔnyɛ wie akɛ tsutsu ko lɛ jeee nakai mba, ni lɛɛlɛŋ tsutsu ko lɛ mɔ ni yeɔ maŋtsɛ, aloo mɔ ni ale akɛ oo, oshi mashi nɛɛ wɔsɛɛ ko, dɛbi ni nɛ, sɛɛ, ebaanyɛ ebaye maŋtsɛ, ajɛɔ mla ni atsɔseɔ lɛ, bɔ ni ayeɔ lumɔ ahã. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ mɛi enyɛ ni afeɔ nakai. Tsu wɔ po ni akɛwo amɛ tsu ni atsɔ amɛkusum kɛ nibii. Abaawo maŋtsɛ, abaawo maŋtsɛ tsu leebi wɔnɔ akɛjie lɛ tsu mli. Mɛɛba ni nyɛhaa ni lumɔyeli efee ntoo kroko ashwɛmɔ ni kɛ? Ei! Gamɛi, Gamɛi, Gamɛi. Tsutsu ko nɔ ni akɛɛ ashe gbeyei ni ajo. Jeee ni tamɔ ashe gbeyei ni ajo foi kɛkɛ. Ei, ashe gbeyei because eyɛ mli akɛ adesa, ona, jɛlɛ adesa fã adesa shi yɛ. No hewɔ, mɔ ni le akɛ eyɛ tete po ele akɛ kumɔ, kɛ akwɛ ni eye, eye mla nɔ, be ni abaahe lɛ shi yɛ, eyatswa tɛ etsɔ eyi naa. Ona, ni mɛi pii hu jo foi yɛ maŋtsɛyeli naa, jeee nɔ ko hewɔ, ejaakɛ amɛna akɛ bianɛ lumɔyeli lɛ ni aba, ayɔɔ kɔ ba mli, no mli waa, bɛ gbɔjiri, yatɔ eko ta do jɔɔ. Esa ni kɛji okɛɛ obaaye maŋtsɛ, esa ni omli awa fe tsofatsɛ. Hɛɛ? No hewɔ, wɔ onukpai ni wɔna sɛɛ kpee nɛɛ, ni mawie ni mawie daa akɛ, be ni ana 1 billion, tsofatsɛ po 100, 900 million yɛ 1 billion mli. Be ni abɔ mɔdɛŋ ni achieve 1 billion, tsofatsɛ 900 million. Enɛɛmɛi kɛ otee wiemɔ pɛ abaakɛɛ mɛni hewɔ. Shi defamatory kɛ defamation kɛ nakai kpakpanti anibii. Shi nakai ji bɔ ni amɛfeɔ. Aye maŋtsɛ, daa nɛɛ tsofa sane, sɔŋŋ wɔ sane, tsofa sane. Kɛ fɛɛ nɔ ni yɔɔ mli lɛ ji, ama, ona akɛ, kumɔ, kɛ ole karma, kɛ ole karma, no fɔmɔ onaji jogbaŋŋ. Kɛ osɔle po ni obi Nyɔŋmɔ loko po, obaakɛɛ okpa lɛ fai ni ebu ohe. Ona, kɛ oya ewa jinji, mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ni e believe yɛ mli. No hewɔ nɔ ni oheɔ yeɔ, kɛ ole akɛ bo oyeɔ jalɛ sane lɛ, obaakɛɛ nakai ni akɛ ebu ohe, ni efo ohe afa baŋ, kɛjɛ ŋmɛɛ fɔji kɛ gbɔmɛi gbohii ni baabɛŋkɛ bo yi. No mli ji nɔ ni ashweɔ. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ mɛni te wɔnaa lɛ wɔhaa tɛŋŋ? Akɛ shi ni subaŋ gbonyo sɔŋŋ. Ona, tsɛmɛi tsimɔ subaŋ gbonyo sɔŋŋ hewɔ daa gbo kɛ gbi ona nɛɛ. Amɛmiitao wɔŋ ni mli wa. Atao tsofa, tsofa, tsofa wɔŋ ni mli wa. No kɛ aba tsofatsɛmɛi nɛɛ jɛi po, jeee nɔ ni lɛ tsofatsɛ baanyɛ atsu amɛ ji nɔ ni amɛtaoɔ ei. Amɛmiitao, aloo amɛmiikwɛ akɛ wɔji lɛ ni tsofatsɛ nyiɛ, te nɔ ni ji lɛ mli wa waa ni ejoo waa. Ona he nɔ. Ni akɛba shia ni abaja. Ayahe wɔŋ, akɛ akɛmiiba, akɛbakwɛ maŋbii anɔyaa. Dabi. Ona ni Ga onukpai tsimɔ ni yɔɔ mli lɛ, ona ni amɛmiifee nakai. Fioo ko pɛ, ni amɛkɛɔ akɛ amɛhe nɔ ko ni amɛkɛbu amɛmaŋbii ahe. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ, tsutsu ko wala akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ye maŋtsɛ, eshwɛ ji akɛ, esa ni emaŋbii afee mɛni? Ana toiŋjɔlɛ kɛ, ona, ni amɛkɛhi shi. Nɔyaa kɛ shwelemɔ anyɛ aba akutso lɛ, koni kɛ ashi, he fɛɛ he ni abaanu akutso lɛ gbɛi yɛ, aloo he fɛɛ he ni adamɔ ni awie akutso lɛ sane lɛ, ni awie nakai akutso lɛ, aloo maŋ sane kpakpa. Onu mi shishi? Hɛɛ, shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ bɛ lɛ nakai ei. Kɛ aye lumɔ, atao ayahe wɔŋ, ni akɛbalu mɛi ni mɛi ni yɔɔ sɛɛ. Kɛ akɛɛ amɛ, akɛ amɛka shi ni amɛka shi, kɛ akɛɛ amɛte shi ni amɛte shi, kɛ akɛɛ amɛfliki ni amɛfliki. Mɛɛba? Kɛ ole akɛ oyɛ jeŋba kpakpa, kwɛmɔ, jeee mɔ ko baakɛɛ bɛ atsutsui nɛkɛ buulu atsofaji. Dabi. No onukpa fɔ onukpa. Ona, kɛ oyɛ jeŋ lɛ, asitoku naa ta lɔ, ŋkɛɛ bo akɛ kɛ obɛ webii yɔɔ lɛ, otamɔ tu ni tuntɛ bɛ mli. Onu mi shishi? Ɛɛ, kɛ obɛ webii yɔɔ lɛ, otamɔ tu ni tuntɛ bɛ mli. Shi moŋ, kɛji oyɛ subaŋ kpakpa kɛ jeŋba kpakpa ni oyɛ webii yɔɔ lɛ, daa gbo kɛ gbi ona nɛɛ, otamɔ kaka kpɔlɔ ni ogbaji lɛ yi kɛ tuntɛ. Ɛɛ, otamɔ kaka kpɔlɔ ni ogbaji lɛ yi kɛ tuntɛ. Yoo, mɛɛba? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, hawa wɔyi oo. Mɛni wɔkɛba wɔmɔ naa ee? Aso wɔshi ni ewo kpɔ? Mɛni nɔ ni? Ga-Dangme majiatsɛmɛi, miibi akɛ mɛni nɔ ni? Ejaakɛ wɔle akɛ lumɔyeli lɛ, aye maŋtsɛ kwraa dani ebashɛ shɛ nyɛteŋ mɛi pii anɔ. Shi ŋmɛnɛ nyɛkwɛa bɔ ni nibii yaa lɛ. Wɔtsɛ Nii Odaifio Welentsi, ekɛɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone lɛ, Kponebii akwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Amɛkɛbafee nɔ ko ni ashishiumɔ ni akɛbaajɛ Ga-Dangme tso muu fɛɛ. Ona akɛ kɛ efee ni naagba kɛ musu shaa yaba ni nyɛna akɛ kɛ efee ni complain ni wieɔ nibii komɛi eshɛ yɛ. Ona ei, nomɛi nɛ. Mɔ ko bɛ mɛi enyɔ mɛi etɛ baafee kua ni akɛbaajɛ Ga-Dangme tso muu fɛɛ, ni tsɛ be lɛ ekolɛ bo ŋkwɛlɔ ni ota shi Ga-Dangme fɔmɔbi ji bo. Nɔ ni yaa nɔ nɛɛ, obɛ emli shɛɛ, shi moŋ akɛbaafee mɛni, akɛbaajɛ bo. Nyɛmimɛi, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Lɛɛlɛŋ, mibe lɛ, efee be, hiɛmɛi lɛ akɛ shi je na, masumɔ akɛ mikɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ nii lɛ awa biɛ, ejaakɛ mi diɛŋtsɛ, mitsɛ Ataa, ni ji Sammy Haywood Telepathy, yours truly, ekɛ The Big Fight Night, ni ji Akotoku mli sane, baafee mɛni, baaba okpɛ nɔ. Niimɛi, naamɛi, ablade abii blublu, shi kome ekoŋŋ mikɛɛ nyɛ akɛ mɛni, tsina kotoka yɔɔ nɛɛ gbee nyɛ awo, ni loo pii yɛ ŋshɔ mli, shi moŋ eshwɛ wolɛmɛi jwɛŋlɔ lɛ. Mi akɛ, mikɛɛ nyɛ akɛ mi etee, aba serve mi court wolo. Onu mi, shi bo ya ni lawyer eba serve mi. Ni ji Big Mama, Agbogbloshie, Kɔlɔku, nɔyaa manyɛ. Self acclaimed nɔyaa manyɛ. Eba serve. Ona, no hewɔ, bɔ ni sane lɛ ji kɛ tamɔ ya. Wɔbaanyɔ mli. Ni wɔbaana naa pɛpɛɛpɛ. Ejaakɛ shika lɛ still amɛhe yɛ maŋ dɛŋ. No hewɔ amɛbaana nɔ ni ji, ebaafee kplolo. Mikɛɛ nyɛ akɛ Odehe bi ni ama one rasta. Too gbonyo ni shi kakla bi. Kwɛmɔ. Kɛ shwɛ, akaye naamɔ kɔkɔɔkɔ. Niimɛi, naamɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mikwɛmɔ.